Ja, moin. Ik was op dat Eiland in Antigua in de Karibik. Un so süht dat ut. 365 Strände hebbt se in Antigua. Palmen in'n Vördergrund, dat türkisblaue Water dor achter. Pure Karibik. Ja, un denn güng dat wieder mit en Boot entlang von de malerischen Küsten. Un dor güng dat noch mal richtig af. Dor müssen wi unsere Mützen festhollen, denn dat Boot harr so richtig PS. Dor sitt Damp achter. Ja, dor wassen wi noch mal denn ünnerwegens op Antigua. Wi sünd vörbiföhrt an de bunten Hüser un an de tropische Landschop. So vele Karken, een Kark na de anner, also gefühlt an jede Eck was ene. Dat hett mi würklich överrascht. Ja, un denn plötzlich Keih op de Straten. Dat was ok ganz wat Besünners. Ja, un denn is et noch mal ganz wild worrn, seht ji jüst. Un en Stopp am Darkwood Beach, dor geev 't en Punsch.